Microsoft ဆိုတာသင်ငန်းစာ7ကိုလေ့လာကြရအောင်သင်ငန်းစာ7ကိုမလေ့လာသေးဆိုရင်ဥစဉ် Facebook ကောင်မှာလောက်လေ့လာရပါတယ် Microsoft ဆိုတာ software ဖွင့်မယ်ဒီမှာ server ပဲခေါ်လိုက်မယ်နော်ညီမကြီး RAND run ဆိုလဲပြီးတော့1 comma စာကြောင်းရေ32ကြောင်းလောက်ယူလိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြီးလို့ရှိရင် enter ခေါ်လိုက်မယ်ဒီမှာ server ပဲရပြီဒီ server ကို column လေးခွဲမယ် column လေးခွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင် page လေးအောက်ထဲဝင်မှာကောလန်တွေထောက်မှာကောလန်တွေဝင်ပြီနော်ခုတော့ဒီမှာ1ဆိုတဲ့အတွက်ဒီမှာကောလန်တစ်ခုတည်းဖြစ်တာ2ဆိုရင်ဒီစာဘက်ကကိုယ့်ရဲ့လေပဲကောလန်နှစ်ခုဖြစ်သွားမှာဒီမှာ2ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဟောကောလန်နှစ်ခုခွဲသွားနော်ဒါဆိုဒီကောင်ကို3ခုခွဲခြင်းဒီဘက်က3ကိုယူလိုက်မှာပေါ့ဟုတ်ပလားကောလန်3ခုခွဲသွားပြီဒါတင်မကောင်ကိုယ့်ကောင်ကိုစိတ်ကြိတ်ဖန်တီးခြင်းလဲဆိုရင်တော့ကောလန်ကိုရွှေအောက်ကတည်းက mode color တစ်ချက်လိုက်ခုလိုမျိုးပေါ်လာတယ်နော်ပေါ်လာရင်ဒီမှာ number of column နဲ့ number of column ဆိုတော့ကောလန်အရေအတွက်ပေါ့ခုလိုဆို3ထားတဲ့အတွက်ဒါ3ဘက်ဖြစ်လာဒီမှာ4ကိုပြောင်းလိုက်မယ်ဟုတ်တာဆိုရင် column 4ခုဖြစ်သွားမှာเนาะ column 4ခုဒီကြားထဲမှာဒီမှာ line between ဆိုတာ line ဆိုတာခလေကောင်က line တွေ between ဒီ column တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကြားထဲမှာမြင်းနေထားခြင်းဒီမှာ line between အမှန်ချစ်လိုက်ဟုတ်ပလားဒီအောက်မှာလည်းဒီမှာပေပြူးမှာလည်းသူ့ရဲ့ပုံပေါ်တယ်အမှန်ချစ်တာဒီမှာအောက်ကဒီမှာ line တွေ column က4ခုဖြစ်မယ်ကြားထဲမှာလည်း line 4ရှိနေ Okay နေလိုက်ကြည့်ပါ column 4ခုကြားထဲမှာ line တွေရှိနေเนาะအဲ column တွေကိုပြောင်းမယ် more column တွေကိုပြောင်းမယ်ဒီအောက်ကနေမကြည့်ပါဘူးဒီမှာက width and spacing width ဆိုတာဒီ column တစ်ခုစီတစ်ခုစီရဲ့အကျယ်ကို width လို့ခေါ်တယ် spacing ဆိုတာ column ရဲ့ကြားထဲကအကွာဝေးလေးလို့ spacing လို့ခေါ်တယ် close equal column width ဆိုတာကဒီမှာအမှန်ချစ်ထားတယ်အဲ့ဒီလိုအမှန်ချစ်ထားလို့ရှင်ဒီ spacing ကျဲလိုက်တာနဲ့အများပဲဒီ column byte လေးတွေကျင်းသွားမယ် column byte လေးကျဲတာနဲ့အများဒီ spacing လေးတွေကျင်းသွားမယ်အလိုလျောက်ချိတ်ဆက်ပေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီမှာအမှန်ချစ်ထားလို့ဟုတ်ဒီမှာဥစဉ်တို့ဒီမှာနမူနာကြည့်မယ်နော် 1.25 တဲ့ 1.25 ဒီဘက်က spacing က 0.5 ကြားထဲကအကျယ် 0.5 ပဲရှိတယ်ဒီ 1.25 ကိုမြင့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီ 0.5 ကတော့ညော့ပါမှာဒီမှာမြင့်ကြည့်လိုက်မယ် 1.3 လောက်တဲ့ခါမှာ 0.43 ဆိုသူညော့ကြပါလေတက်မြင့်လိုက်မယ်အော် 1.4 ပြ 0.3 ဆိုဒီ spacing ကဖြစ်သွားပြီနော်အလိုနဲ့သူကချိတ်ဆက်ပြေးတာလားဒါကိုကိုမကိုစိတ်ကြိုက်ဖန်တီးမယ်ဆိုကြပါဆိုဥစဉ်တို့ဒီ tick 1 column ကိုလောကျင်ကျင်လေးထားမယ် 2 column ကိုကြဲကြဲထားမယ် 3 column ကိုဒီလိုမျိုးကောလံတစ်ခုစီကိုအချင်းကျဲတယ်ကိုမကိုစိတ်ကြိုက်ဖန်တီးကျင်တယ်ဆိုတော့အောက်က equal column work ကိုအမှန်ချစ်ပြုတ်လိုက်အမှန်ချစ်ပြုတ်လိုက်ဒါလည်းလင်းသွားပြီလင်းသွားတာအလုပ်လုပ်လို့ရပြီပေါ့နော်ဒီမှာ spin ဒီကဟိုသာအတုံးလေးကိုအပေါ်ဆွတ်တင်လိုက်နော်အပေါ်ဆွတ်တင်ဒီမှာ1 column ပြုတ်ပြီးညင်ဒီမှာ1လို့ရေးထားတယ်အဲ1မှာတော့ပြုတ်ပြီအဲဘလောက်ပြုတ်ပြင်လဲ1.5 လို့ထားလိုက်မယ်ဟုတ်ပလားဒါမျိုး short ကျင်တယ်ဒီမှာအဲ short ကျင်တော့ short ပေါ့နော် 1 column နည်းနည်းကျင်လိုက်ပြီး2 column ကိုချက်ကျင်ဒီမှာ2 column ကိုနည်းနည်းချက်လိုက်ဟုတ်ပလားဒီမှာ2 column နည်းနည်းချက်လိုက်ဒီပုံထဲမှာလည်းကြည့်တော့ပြောင်းလဲပါနော်ဒီမှာ3 4ကိုကြိုက်တယ်လို့ထားပေါ့ကိုကြိုက်ပြီဆိုတော့ဒီမှာ okay ဒါနှိပ်လိုက်အဲ1ကကျင်းချင်းလေး2ကနည်းနည်းကျတဲ့3 4ဒီလိုပုံစံမျိုးလေးဖြစ်သွားပြီနော် control လက်ကဖြူလို့ enter ခေါ်လိုက်မယ်ဒါဆိုဒုတိယစာဘက်ကိုရောက်အောင်ပေါ့နော်ဒုတိယစာဘက်ကလည်းအလားတူပဲဒီကနေ့အစဉ်စာချောင်းတစ်ချောင်းတော့ဖန်တီးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ညီမြချင်း RAND run ဆိုလဲပြီးတော့1, စာကြောင်းရေးပြန်ကြောင်းရေး3လောက်ပဲယူထားမလား enter ခလိုက်မယ်စာကြောင်းရေး3ကြောင်းလေးဒီစာပဲကလေးတစ်ပိုက်ဖြစ်ပါဒီဘက်ကစာပဲတဲ့သူကရေးတယ်များဒီအောက်ကိုပဲဆက်သွားမှာဥစဉ်တော့မဟုတ်ဘူးဒီဘက်ကိုတခါတည်းဒီ column ဒီမှာပဲထားတော့ဒုတိယ column ဆက်ကူးခြင်းတယ်အဲ့ဒီကူးခြင်း keyboard control နဲ့ shift ကိုလက်ကဖြီးတာနော်လက်ကဖြီးလေ enter နေလိုက်ဟောဒုတိယ column auto ရောက်သွားပြီကြိုက်တဲ့စာရေးညီမြချင်း RAND run queen sa 1 comma 3ဆိုလို့ဆင်းရေးလိုက်နော်under column အော်ခုလိုမျိုးပြောပြဒီဘက်ကတော့ဆက်ကူးခြင်းနဲ့အဲ့ဒီအတိုင်းပဲ keyboard နဲ့ control နဲ့ shift ကိုလက်ကဖြီး under ခောက်ဟောတတိယ column ကိုထပ်ကူးပါပြီဒီမှာလဲခုနကနေ server တစ်ပိုက် RAND run cursor 1.2 ဆိုတော့ queen page လေးပြော under column အော်ဆောင်းတောင်ပြောနော်ဒီကနေ့ဆက်ကူးမယ် control နဲ့ shift ကိုပဲလက်ကဖြီး under နဲ့ structure column ရောက်ပါရင်နော်ဒီမှာလဲစာရေးချင်တာဟာရေးလိုက်မယ်လို့ညီမြချင်း RAND run ဆိုတော့ queen cursor 1.2 ဆိုလို့ပြောစာကြောင်းကျွန်တော် enter ခေါ်လိုက်ခုလိုမျိုး column လေးဖြစ်သွားနော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်တော့ဥစဉ်တော့ဒီ column ကိုဒီမှာပဲရမယ်အောက်ကယူယူအတိုင်းပြန်ရိုက်ချင်တယ်အဲ့လိုယူအတိုင်းပြန်ရိုက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ခုန page တယောက်တည်းပေါ်ဝင်တာ column တွေကိုပြောင်းမယ်အောက်မှာ move column ရှိနော်အဲ့ move column မှာဒီမှာကြည့်ပါဦးအောက်မှာ apply to မှာကြည့်ခုလိုတဲ့ hot document ပြော hot document ဆိုတာစာရွက်2ရွက်3ရွက်4ရွက်စာရွက်တိုင်းစာရွက်တိုင်းဒီလို column 4ခုနဲ့ခုပုံစံတိုင်းအကုန်ဖြစ်နေမှာအဲ့တော့ဥစဉ်တော့ခုပုံစံတိုင်းမဖြစ်ချင်ဘူးရက်ချင်လို့ရှိရင်ဒီဘက်က whole column နဲ့ပြီးတော့ this point forward ကိုပြောင်းလိုက်မယ်เนาะ this point forward ကိုပြောင်းပြီးတဲ့အခါမှာ column ကိုကခုတစ်ခါကျဘယ်လောက်ပဲယူရင် column က
colon the cubel login or the one you like or no, Napoleon or my two you like, obla, was in my one where you land up, Poma, Wanga, Poma, and I. Hobby, James Okin Hill. No, get was not my Nimia James, was no rank on the tackle, Nimia R E and he ran super points are cobbler, one comma, that we used to sergeant with Union and Dacolam. And good, I know. The algorithm and Narka was a colon, no cook well upon the moon, Tajachinet, Yare. Colander won't be on my Mokolander one. No, Mokoland Mara, two you let. Two you let you, Algan Mama, Jet. At this point, for what go you like, you brush it was no Oginelem. No, Ogine beat my sergeant, the general servant, and you and your RE and the runs will be your Queen's are one comma two love you like, no? And I come here. My sergeant, right? The back of the column, second map, the control she go PB and that. Oh, yeah, I know. Imagine RE and the run goes out one, comma, the B, Queen Bay. Oh, my column, a cool. That's when column, you come with CJ, Gulas when Pandita Dwala Babi, the Alganabu is in Myanmar English down and you be a man. The colander when I may, more colander when I be all, or there's no one column, I'm the one column you may be all. And this point for what you let me know. This point for you, okay, never met. That's all I got one call and a bomb. Did you come, Yama Salija, or Yama Salija, who do a whole new women? He found them, Yama found who you type of met. Upon you, Melesuro, that's what you want, you let me. No. What you want, you met, you be the bugger, found Simon, the same or not, talent tablet, the size Simon, no. Control shit, the chin neighbor, though we do nang in the gong la. Hobla. English form beyond your control, and she could look at a chip. Give me a yell, no? K R R O W A R O. No, Savi, Nima for being a control, she could look at a coffee, people in the car, say a yell, and they call la. No, control and she could not ship with several people on your money in later. Tell them lazy beyond the abono. Damn at the car, Limaco, English salad, Yambono. English found it, Mamma Madura found the Yamas Rushin, eh? So I was old, my English found him, my shino, and the English found it and Madura found who you lame. The dining room man, Lebio, Delumu found Libano, the Masuja, K R R W A R O. I do found it at Dome, not the car, did you found it at Dome, but not my little found with Dome, A B B L E F. Salve, and the Pamadura, you taka taka domes, Dimato Lonia, Lucio Barre, and the car found it, Jonata Mamono, Jenata voted a beauty woman. Beautiful micros, or you know, I micro check labor, the more records micros or the check lemon. Be a name, keep up with you, I mean, keep up with you and the auger, pass new shocker git, pass shocker git, my little jet shocker git, using a keep up and a control or dial file be or never pay good name. No, control or dial file yellow be an auger assigns of name. Assign on a letter at the bugger, control or dial file, the good amount win it be, win close nail. That's a good man, magic. And how's that born here, no? But I guess suppose I'm really mowgli my born here. I do born in my home near wing, home in my bathroom, what beyond my lay. And how low you go to order if I got all. Dining room and found my time, but not dining room at all. I mean, as a USA will say, she'll out all. I mean, hopla, Jabby's Russian beauty will be a wing, beauty the microma, store light up. No, store recording on the light up. Not a table, a determiner, so yeah, record micro determiner. Keep a good you, not my best demo. Couldn't ever do a control or tassip, hobla. Control or die never sick and maybe be a sign lobby. Dear micro, genial, my dear, close pay like my whole new door. Grandma, tiny room, and a good car, Madura English salon, the mumu, no, and to leave you door on that tennis iron dick pound, you lemon, pound my session of a time, pure women, and the micro mass store go nilemon, doesn't found the mu yabi, not a catabro, found John Yaume. Records micro ma kibo go yu me kuda ka ma duwa control order save obla control order never save ni lai bi assign ko ni lai bi ma win ma bi close ko ni lai me bi ya na home ne win me kuda ka myanmar sa adot tat ma ma a lo myanmar sa adot tat ma ma so lo myanmar sa ko ba phong tha ma le myanmar phong bo no di myanmar test ko be yu lai ba me 18 ka ni lai bi yo 20 tha lai me ji ji ma le phi bo no view de win me the micros can never store recording on the line. That's also a micro don't go join you and that column. Okay, but my micro and the sad don't make keep on a control order fat a w arrow. Hobla, get do dia is in a join your micro sad don't control order sit a w arrow. Salon you do no now control order seven. No,
control order 7 ဟုတ်ပြီနော်ကိုနော်နဲ့ order 7 assign ကိုလုပ်ပြီးတော့မှတ်လိုက်ပြီး close တင်လိုက်ခုလို cursor click ပေါ်နေပြီနော် cursor click ပေါ်တော့ဟုံးနေသွားဟုံးနေတော့ပြီးတော့ english font တွေကပဲမတူတဲ့ font တမျိုးမျိုးပဲ select လုပ်လိုက်မှာဖောင့်မတူတဲ့ဆိုတော့ဒီဖောင့်ယူလိုက်မယ်နော် 20ကနေပဲ 22 လောက်တောင်းလိုက်မယ်